Espíritu Santo. El Espíritu Santo, mis queridos hermanos, ñande como cristianos, como seres humanos, como imagen y semejanza de Dios, ñaikotevẽ sí o sí oĩ encendido en nuestra vida. Mba'ére, hermano? Porque ñande, la ñande espíritu oguéramo ñandehegui, ñande la ndajakargáiramo porque ñañe'ẽta sobre la lámpara. Oguéramo ñandehegui la ñande espíritu, la luz oho mba'e oiko. Pytũmbýpe, mávapa ovy'a la pytũmbýpe? Tohuami nipo. Ndaipóri aja, eh? Jaikuaa oĩ mávapa la pytũmbýpe, ajépa, eh? Emaña'i pende kereguáre ha ejapo che ndive, eh? Hendy upéva resu, eh? Queridos hermanos, ñande heta mba'éma jaju ñahendu ko'ã ko lugar-pe. Heta mensaje porãma ñande ñahendu. Oĩ alguno igustoiterei ha alguno ndaha'éi la ojupytypa ñande ku'áre, ajépa? Alguno oña he'i hína mba'éicha piko che ajapóta che Dios ko'ã ko'ã he'íva hikuái. Moõiko che akumplíta. Hetaiterei mba'éko oĩ ra'e la ñakumpli ra'e en la presencia de Dios. Ñande ndaha'éi digno ja'éma ñande ñañesentíma oĩ incapaz, ajépa? Sí o no? Ñañesenti incapaz ñande ndajapoichéne che ja'e ñande. Ndachepu'akaichéne. Pero para eso, el Padre Celestial por medio de Jesús opromete ñandéve peteĩ ayuda, que es el Espíritu Santo. Cuando uno tiene el Espíritu Santo, hermano, la orekóva la Espíritu Santo, ndaha'éi mba'evete che ojagarra hag̃ua la Santo Rosario oñembo'e. La orekóva el Espíritu Santo encendido, ndaha'éi che problema la una hora ojerrodilla hag̃ua ndahasymo'ãi che la irodilla. Peteĩ persona, ese hermano, vivía lleno del Espíritu Santo. Pe palabra ohendu ipirĩmba yvate oñesenti. Porque oñealimenta pe Espíritu hína. Ha ñande, hermanos, hermanas, en este tiempo ñaikotevẽ cristiano ovivía lleno del Espíritu Santo. Porque heta enfermedad ou médico nomongueramo'ãi. Ha máva omongueráta umía? El Espíritu Santo. El Espíritu Santo. Amén, gloria al Señor. Un fuerte aplauso al Señor. Upearã, hermano y hermana, no solamente opredica ni servidor de oye preparar. Enterovetéma ñande ñaime'arã preparado. Enterovete ñañembo'ekuaárã la Santo Rosario ndaha'éi ñembo'e'ỹvante. Oĩ sapy'ánte la oñeñembo'éta la difúntore, jaha jaheka kilómetro oñembo'e'ỹva porque mavave noñembo'ekuaái ajépa. Pero ko'ág̃a kua ko tiémpope ñande en cada casa oĩramo diez integrantes en una familia, los diez oñembo'ekuaava'erã. Amén. Fuerte aplauso al Señor. Pero mba'égui ndaikatúi ñañembo'e, mba'égui nañañembo'ekuaái, porque no tenemos encendido el Espíritu Santo. He'i ñande la palabra de Dios. Dos citas bíblicas nde aipurúta por no ipuku, hermano, ya ro desobedece imíma oĩ michĩmi hína la coordinador pa ajépa la omoĩakue la hora. Ore akã ajépa. ¿Eh? Entonces he'i ñandéve la palabra de Dios. Evangelio de San Mateo capítulo 26 versículo 40 al 41. Ñahendumi he'i ñandéve. Volvió donde su discípulo y los halló dormidos y dijo a Pedro, de modo que no pudieron permanecer despiertos ni una hora conmigo. Estén despiertos y recen para que no caigan en la tentación. El espíritu es animoso, pero la carne es débil. Palabra del Señor. Volvió donde sus discípulos y los halló como rezando. Los halló como ¿Eh? Sigo ñande ya que ahí, ¿eh? En el nivel de que guape, estés despierto, ese es padre, ese ya, no es boca ese es boca padre ese. Volvió donde su discípulo y los halló, ¿cómo? ¿Eh? Dormido. Dormido. Jesús, hermano, Juan en el huerto de Getsemaní. En la, en la otra parte de la Sagrada Escritura, en otro evangelio, he'i que Jesús ohague oñesũ ha upéi oñepyrũ hy'ái otyky sangre. Jesús la ikárga ipohýi chupe, hermano, oho amo otyla oñembo'e va'erã añomi. Ipohýi chupe la misión oguerekóva ha'e. Entonces hasta pe hy'ái huguy osẽ. Ipohýieterei Jesúspe la ikárga. He'i Pédrope, Pepyta ko'ápe peñembo'e che aháta amotyve. Oho Jesús hasẽ soro al Padre, che hermano. Padre, oiméramo la ikatu oipe'a chegui kóa ko sufrimiento. Kóa ko kárga, péro ani avei ojejapo la che voluntad, ojejapo la pende eréva, Padre. Ha che soro Jesús hína amóti lado. Mba'e otopa los discípulos, los halló? Dormido. Jesús oúrõ, mba'éicha ñande topáta? Dormido, hermano, ani ñañembotuicháti. Volvió Jesús aquí, ¿cómo nos encontró? Dormido. ¿Cómo nos encontró? Dormido. Pero ya falta, ¿sí o no? Sí. ¿Ya falta, sí o no? Sí. Fuerte aplauso al Señor. Jesús oho, che hermano, osufri, hasẽ amotilado, oho topa oke hikuái tranquilo, ha'e ni oĩ Jesúsre. No interesái chupe el sufrimiento de, de Jesús. No interesái chupe la osufría hína Jesús. Ha'ekuéra opreferió ome'ẽ gusto a su propia carne. Igusto voi la jake ajépa. Igustoite voi la jaikónte ñande nañeñemo'ãi sin compromiso ajépa. Igusto jaguéicha jaiko, sí o no? Ogustova chupekuéra oke. Mba'e he'i Pédrope? Jajapysaka porãke anivéke jaképe. He'i, dijo a Pedro, de modo que no pudieron permanecer despiertos. Ni una hora conmigo. Mávape he'i arraspíta ni una hora ndaikatúi peñembo'emi chendive. Mávape he'i? Pedro. Mba'e osignifica ñandéve g̃uarã Pedro? En primer lugar es nuestro Papa, el primer Papa. En segundo lugar, Oĩ Pedro ha oĩ Petra, eh? Oĩ enterovete ñande Pedro ha Pedra paite ko peteĩ ñande réra, eh? Eremi oĩramo kuimba'e nde ykeregua ejagarra pe nde ykeregua embokacha Pedro ese. Despierta Pedro ese, eh? Epáy Pedro ese, eh? Mba'ére Pedro? Qué significa mba'e la trabajo del Papa? Velar por la iglesia. Cuidarla, pastorearla. ¿Y acaso la iglesia de ñande que nosotros también somos templo? Jamás kóa templo jára. Nde, hermano. Ha nde ha'e peteĩ papa avei, peteĩ pastor avei. De qué? De qué iglesia? De tu cuerpo, del templo del Espíritu Santo. He'i ñandéve Primera de Corintios, capítulo 3, versículo 16. ¿No saben que son templo del Espíritu? Santo. Somos templo. Ha cada uno, ndaha'éi la ja'éta hóita Papa Francisco heteria sino Jesús he'i chupe, no. Todos somos Pedro ha Pedra. Y allá oĩ kuña avei, kuñakarai mitãkuña. Todos tenemos la responsabilidad, la obligación de cuidar la iglesia. En primer lugar, nuestra vida, nuestro templo. En segundo, ajépa, ayudarnos para construir la iglesia. Amén. Pero upearã he'i, aunque sea una hora, jadedikarã Ñandejárape por día. Mboy hora pededika Ñandejárape? Mbovy hora he'i peteĩ hermano ahí, eh? Mbovy, sí? Upéva la ciertoite. Ha iñimportante jaacepta ajépa ndovaléi la ñañembotuicha ajépa. El primer paso para caminar correctamente ha'e aja jaacepta. Jaacepta. Ndeaceptáirõ neresẽmo'ãi tu error. Ha upéi he'i ñandéve la palabra del Señor. Estén despierto y recen para que no caigan en la tentación. Peiména despierto ha peñembo'e, he'i Jesús. Marã upéva? Para qué? No caigan en la tentación. Ani hag̃ua ja'a en el pecado, oĩ haguéicha pe hermana. Ani hag̃ua ja'a en la tentación, en la trampa del enemigo. Pe hermano he'i kuri que el enemigo ñande ndajahechái chupe. Ha'e invisible, Efesios 6:10 pe kuri che alee, he'i que el enemigo nañande ndajahechái chupe, pero oexisti. Jahecha la hi'obra. Mba'eteko piko la jahecha mba'e rire ajépa? Ke obra ojapomo'ã upéicha rire? Siendo que es invisible está haciendo tantas cosas malas. Entonces ñande ñaime'arã despierto. Ha mba'e he'ise la estar despierto? Rezar, orar, ajépa? La igustovéva jajapo, eh? Pende guasypaite jave. Upéva la ndaigustoivéva jajapo, ajépa? Ndaigústoi la ñañembo'e, ajépa? Eh? Pero ñande jajapo va'erã, che hermano. Porque va a llegar también en un momento la nde espíritu oĩrõ hína preparado, ha'e oĩ ojeruréta ndéve la iñembo'e hag̃ua ha igústota ndéve la ñembo'e. Pero mientras jaluchára, ese es el trabajo de Pedro y Pedra hoy. El espíritu es animoso, pero la carne es débil. He'i ñande, ajépa? Pe espíritu ngo ha'éngo ogustapaite chupe el espíritu, ogusta chupe las cosas de Dios, ha'éngo oñembo'ese, ha'éngo oleese la Biblia. Pero la carne, no. La carne idébil. La espíritu osẽ la tupaópe, pero la carne okesemie. Ajépa oaprovechase la carne pe domingokue oke porã ndouséi la tupaópe. Ajépa? Eh? Táva peẽ pejuseterei la tupaópe. Sí, upéva tache. Jafarrea porã piko por upéva nunca chupe. Sacrificio, cero. No. Pero este ya la recomendación he'i ñandéve Ñandejára que para estar despierto siempre ñande hermanos, hermana, ñañembo'e arã estar en oración. Porque mba'e oikóta ñandehegui. Evangelio de San Mateo capítulo 25. Pejapysakami. He'i ñandéve Jesús, escuchen pues lo que pasará. Pasará entonces en el reino de los cielos. 10 jóvenes salieron con sus lámparas para salir al encuentro del novio. 5 de ellas eran descuidadas y las otras 5 precavidas. Las descuidadas tomaron su lámpara como estaban, sin llevar más aceite consigo. Las precavidas, en cambio, junto con las lámparas llevaron su botella de aceite. Como el novio se demoraba en llegar, se adormecieron todas y al fin se quedaron dormidas. Ko'ápe aleéta ha upéi amombe'útantema pendéve. Esta parábola habla de 10 jóvenes, ajépa? 5 eran precavidas y 5 eran descuidadas. Las 5 ha'e cualquier cosa oĩ otoma precaución. Pe 5 he'i, ko'ág̃a por ejemplo, japredica aja, ja'e jajepreparáke los hermanos, los hermanas ñañembo'éke porque heta mba'e ivaíva ko ou hína. Ha heta mba'e ivaietevéva oúta hína. Ha mba'e he'i la descuidada? Máiko ndoikuaapárã. Ha mba'e he'i pe precavida? Tañembo'e aipóna oikóta. Ndaikuaái che oikótapa sí o sí, pero che añembo'étante. Ajepreparáta nde ovechahéngo oiko mba'e. Mba'e ojapo otoma precaución. Pero pe descuidado, pe descuidada katu máiko oikuaapáta he'i ajépa, sí o no? Máiko ni Ñandejára no he'íma oĩ Jesús kuri mavave ndoikuaái he'íma oĩ hína oipu'úma nde Biblia ave pe último, pe ivaléma oĩ ajépa. Pero ñande ñatomárã precaución. Siempre ñande jajepreparárã para lo peor. Deja que peraha en cuenta. Jajepreparárã para lo Peor. Pero ñaha'arõa lo mejor. Pendúva. Jajepreparárã para lo ha ñaha'arõa algo mejor. Ndaha'éi la jajepreparáta lo peor esperando lo peor jeýnte, ajépa. Sino jarekó'arã la esperanza, hermanos, de que algo mejor está más allá de esa. Ya eso es persecución, de esa enfermedad, ya abanderado no puede algo mejor. Pero pearã jajeprepará en este tiempo, lleva tiempo de preparación, de estar despierto. He'i ñandéve upearã tema principal. Porque oñe'ẽ ñandéve de lámparas. Pe lámpara, hermano, representa el Espíritu Santo. A las cinco precavidas, las cinco descuidadas representa a cada uno de nosotros. Ko'ápe ñande ñaime casi 50 personas. Ñamoĩche ikatu 25 personas pépe oĩ la precavida ha 25 ikatu oĩ la descuidada. Ajépa? Ñane representa cada uno. Pero ja'e haguéicha yo espero lo mejor, ojalá los 50 ha'e ñande precavido y precavida memete. Y el que cree eso que diga amén. Amén. Fuerte aplauso al Señor. Así que hermanos, hermanas, ko'ã cinco precavida ha'ekuéra ojagarra la ilámpara henyhẽtéra acéitegui ha ogueraha jey peteĩ botella de reserva. Upéi ojagarra umi ótro descuidada katu pe ilámparape oĩmíantema, ha'ekuéra ndoikuaái henyhẽpa, a la mitápa térã michĩmíntema, ha'ekuéra ojagarra así como está. Upéicha ñande la palabra. He'i ñandéve Las descuidadas tomaron sus lámparas como estaban. Ni ndorrevisái ha'e, ni noñeanalisái ha'e. Tuichaha oúva hína la problema, ha'e noñeanalisái oĩpa preparado o preparada para enfrentar. Entonces, hermano, ñande jajepensáta ko este día, en qué lugar nos encontramos. Mba'e pártepa nde rejetopa? Rejetopápa nde con las cinco preparada, la que está siempre rezando. Ha péa oñe'ẽ ñandéve kuri no de persona mundano, oñe'ẽ osegíare oĩ hína, hermano. Mba'érepa peẽ peje? Oñe'ẽ especialmente umi ohóva tupaópe g̃uarã. Porque la mundano nina ja'éicha la ni cero la aceite la lámpara. Eh? Pero umi descuidada kuri oĩ che michĩmi hendy kuri ajépa. Hendy upéi pe medianoche potái opa chupe ajépa. Ipila'ínte la ilámparakuéra. Entonces, diferente persona avei oĩ la tupaópe ohóva. Oĩ lleno de espíritu, henyhẽtéva ha oĩ avei la ipira'íva ijespíritu. Oĩ la yvate opóva la vai Ñandejárape oĩ hasta penami oku'e, ajépa. Oĩ la osapukái oñembo'éva la va, gracias Señor, oĩ hasta penami. Eh? Ha ñande oñe'ẽ ko ese día. Ha nde mba'e parte ijetopa? Ndépa ndaha'éi pe persona eréva añembo'éta ni un Padre Nuestro, un Ave María. Péva ko che ajesalva. Mba'e he'i pe precavida, precavido? He'i añembo'éta ko Santo Rosario este día. Añembo'éta por mi familia. Upéi iñantúka añembo'evéta peteĩ ra'e por, por si acaso. Ha'e la ilámparape henyhẽma oĩ un rosario-pe. Pero como botella de reserva mba'e ojapo? Oñembo'e jey un rosario más. Ha pe conformista, pe descuidado, pe descuidada he'i péva ovaléma oĩ. Che péicha vale. He'íva che la che rembireko, ndéko epredika, ndéko esẽ, ndéko eñembo'evéna. Ha che no che añesenti porã oiko ku rosario-pe tranquilo. Mba'e lugar-pe che aĩ upérõ guare? En el lugar de precavida o descuidado? Descuidado, añecuida. Añecontenta che un rosario imi. ¿Eh? Nda'éi ñamenoprecia, pero para mí es poco eso. Ajépa? Entonces, oñe'ẽ ñande este día ani hag̃ua ñande ñañeconformáti. Ñaime hag̃ua siempre despierto. Porque mba'e oikóta ñandehegui? Ñande la ñande lámpara ha'e el Espíritu Santo. He'i ñandéve que a la medianoche, a la medianoche, querido hermano, he'i que se oyó un grito, viene el novio, salgan a su encuentro. Todas las jóvenes se despertaron y prepararon su lámpara. Entonces las descuidadas dijeron a las precavidas, denos un poco de su aceite, para que nuestras lámparas se están porque nuestras lámparas se están apagando. Las precavidas dijeron, no habría bastante para ustedes y para nosotros, vayan mejor a donde lo venden y compren para ustedes. Mientras fueron a comprar el aceite, llegó el novio a las que estaban listas, y las que estaban listas entraron con él a la fiesta de las bodas, y se cerró la puerta. Palabra del Señor. Mamóngo hi'óra vai oĩngo ahí pe novio, ajépa? Mba'e hora piko he'i? A media. Ha mba'e oiko antes de la medianoche hesekuéra? Pe orekóakue pe aceite de reserva ha pe ótro pe ndorekóiva, igual de hikuái lodovea hikuái, mba'e ojehu chupekuéra? Ho, hopehýi. Se adormecieron he'i. Hopehýi, obviamente tuichaicha omotesãi omaña ñandéve g̃uarã ko'ág̃a la Jesús ha'e ajépa la novio. Ndoúingo la Jesús ja otardaiteíma, che opehýima, chéngo kuri aimo'ã uno dos años añembo'éta la rosario, ja che kane'õma, che opehýi nañembo'esevéima, péicha jajetopa. Hopehýipaive ha al final hasta inclusive oke hikuái completo. Oke hikuái. Pero hi'óra vai la novio, a media noche oĩ peteĩ osapukáia ha he'i, Llegó el novio. Og̃uahẽ la hora. Opáicha osarambíme oĩ la che lámpara. Oiméramo pararãmba ometipa guive opáma la ikárga, eh? Mba'éiko oiko ñanderehe? Peẽiko ndaperekóiva sapy'arei aceite ripukã ore michĩmi. Porque opámo la ikárga orégui. No ichupekuéra, ore ome'ẽ opende avei ore opedúta. Ha mejor pehónte peẽ peheka. Pues bueno, ha'ekuéra oho, oheka ajánte, oho ha'ekuéra la novio-ndi oike la bodahápe ha mba'e upéi oiko. Se cerró. Oñemboty ha oñepyrũ la farra. Ha oñembotýva la okẽ ndaipoivéima oike amonde ikatu teike la oñembotýva la okẽ. Mávapa ikatu oike la okẽ oñembotýva? Eh? Ndaha'éi ovetã la ñembahéi alguna, eh? No, pe okẽre ñañe'ẽhína. Ñañetijokáta ñametíta la okẽ ajépa. Ndaipóri oiké'arã. Entonces quiero hacer la péa ikatu oiko ñanderehe. Upévare iñimportante la ñande espíritu jareko siempre brillando. Aceite de reserva ko'ápe ha la ñande lámpara que es el Espíritu Santo siempre hendy hína omimbí'arã che hermano. Ha mba'éa la ijaceite? Mba'éapa la ijaceite? Fortín, vino, cigarrillo, chisme he'i haguéicha hermano, cuentera o mba'éa la ijaceite el Espíritu Santo. La oración en primer lugar. He'íva ñande kuri. Estén despierto y oren para que no caigan. Gloria al Señor. Segundo lugar, ndaha'éi la ñañembo'énte aĩ hacia añoite ikorosõ. No. Mba'éarã? Conver ñakambiáva la ñande vida. He'i ñandéve San Pablo, el que roba que ya no robe más. Péicha he'i San Pablo. Que se fatigue trabajando tomba'apo he'i. Peteĩ ejemplo nde amoĩna nda'éi pende hína, eh? Entonces pe ichimosa pe atoheja, pe iñaña pe atoheja, sino que más bien olucha va'erã ha'e. Oiméramo la ivecínondi, la isýndi, la itúandi he'i haguéicha iñingrato, mba'e oheka va'erã de ahí en adelante. Orrepara pe daño. Ndéiko nde sy, nde túa naneperdonamo'ãi oimérõ nde eabandona chupe, eheja, eja'o, erese amaldeci ha ejerure chupe perdón peteĩ día peg̃uahẽ reimo'ã naneperdonamo'ãi. Che perdona papá, mamá, che hermano, che vecino ojerure nde che perdona. Che upéicha va'ekue. De ahí en adelante eñepyrũ eheka pe persona-pe pe chupe ome'ẽ'arã gozo y felicidad. Ome'ãmo nde sy Hetáma rembosufri, de ahí en adelante eha'ã embovy'áma. Péa ha'e cambio de vida. Por la eju la tupaópe ha eñembo'e ne resẽi nde kotýgui. Por cualquier cosa, no, esa esapukái jeýma nde sýpe, nde túvape, eja'o jeýma ne familia. Upépe, che hermano, no hay conversión. Solamente oĩ oración y nada más. Ha upéi mba'e oĩve ñandéve la iglesia omoĩ ha'éva los sacramentos. Los siete sacramentos. Pero mba'e la más urgente ñande kóa ko tiempo-pe jajapo va'erã? Para convertirse en una persona mba'e oikotevẽ primero oñekonfesa va'erã. Confesión, ajépa? Ha upéi segundo mba'e ñaikotevẽ? Mba'e sacramento? Sacramento he'i ñañe'ẽ. Ahendu penitencia he'i peteĩ. Penitencia he'ise che hermano ikatu eñesũ una hora eñembo'e por la conversión del mundo, por tu pecado. Otro, Eucaristía. Santa Misa-pe ndajafaltái aunque pokã oiko, jajeprocurárã jaha Caronaýpe aunque sea una vez al mes. Frecuentemente ñañekonfesa aunque sea cada 3 meses. Servidor oréve g̃uarãngo cada 15 oĩ, cada mes, sí o sí. Ha peẽ, che hermano, che hermana, mbovy año, mbovy meses napeñekonfesavéi hague. Aremíma. Aremíma. Jajapo va'erã. Ñañearrepentí, ñañekonfesa. Jarrecibi el cuerpo y la sangre de Cristo, después de estar limpio, perdonado, absuelto de nuestro pecado. Ha upéi mba'épa oĩve otro? Mba'épa peẽ petopa otro más, hermano, jakargárã ñane lámparape? Mba'épa la ikárga? Matrimonio. Matrimonio, ñamohẽ el sacramento del matrimonio. Nomendái omendárã. Ovivía concubinado. Ha ne'ĩra ja'e chupe omenda alguno novio. Aníke peñeakompaña. Ñambogue la ñande Espíritu Santo en la fornicación. Y, queridos hermanos, último, ha terminado ya porque nuestro zapaite ya la hora. Ya zapaite. El Espíritu Santo es mi alimento más importante. Ha'e leer la palabra y la alabanza, japurahéi alabanza. Pedro che apurahéi vai ajapo apurahéi Marco Antonio Solís oĩ añesenti la apurahéi la ñane ñe'ẽ. Porque yo sé que le agrada a Dios. Tal vez peẽ pemotyséta pende apysa chehegui. Pero che apurahéi con tanto amor Ñandejárape, porque estoy alimentando mi espíritu. Ymáiko peẽ penemandu'a che hermano che acrece akue che abuela-ndi, ha ha'e ka'arupytũ oñembo'epárã ha oñepyrũ opurahéi. Ko'ág̃a ikumíva ñande jajapovéa. Oguepaitéko la iglesia en este tiempo, hermano. Opáko la oñembo'eséva, opuraheiséva. Máke pytũ ñamyendy ñande téle ha pe jake reípe. Ñaalimentá piko la ñane espíritu hína. Nahániri, hermano. Ha ñande cuánto tiempo-pe ñaikotevẽ persona-pe oĩva preparado. Máiko ojevaléta nderehe la nde neiméirõ preparado. Hetaitéko hasýva ko'ág̃a oikuaáramo hína la reñembo'emi. Ne renói aropéi, hermano, ajerure nde intercesión, hasy che péa, hasy amóa, ejumína porque ápe oĩta che memby, o, oreko espíritu maligno, noremongevéi, ojokapa ore kósa, omombopa, noremongevéi ko pyharekue. Socorro ojerurepa la gente hína. Ha mientras eso, Pedro y Pedra, ¿qué están haciendo? Oke hína, eh? Ella la jey pende ikeregua epágre che ha táima che mba'e. Oĩ oĩ la okete aña jepe. Oĩ la de verdad la aña gua'u gua'únte, eh? Oĩ la ndañañembojavyete aña la okete avia eso. Bueno, hermanos, hermanas. Atermináma che péicha peteĩ tema ja'e che variado jajapo chupe, pero la enfoque principal ha'e el Espíritu Santo. Ha entonces ko'ág̃a jajapo peteĩ oración mbykymi, por lo menos ajépa hermano, por no la sin oración ñatermina. Ha ñaclamamína pe Espíritu Santo to, toe tahendy jey ñane korasõme. Ñaclamamína pe Espíritu Santo. Con todo. fuerza. Ñaklama che ani ani ñane akate'ỹke la ñande ahy'óre. Ajusénteko che la pende róga kótagui ág̃a ajapysakami jahecha ndapesapukaiete la pende rógape. Héẽ? La ápe tranquiloite, apenami oñeñembo'e iguenaitéko ko apegua ja'e hag̃uáicha jajéa. Péro mba'eteko nemorrenega peteĩ he'i haguéicha hermano ne ména, ne rembireko, ne familia. Héẽ? Hatãmi jasapukái ajéva. Ha bueno, ko'ág̃a nañakambiami la vida. El que gritaba en su casa ko'ág̃a osapukáita Tupao mba'e? San Pablo recomendación jaguerahami en cuenta. Amén.